Mit ke pha jerso der ong chot lo seta atumi dikan ke kado etanang lituman ta ke sang pusima thalo amasini tum apor ke pilo ke sang ya pan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado veta reporters journalist ke do tum anda nang litum nang khuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun cari lo la pen la support nang litum pan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nelitum poisa le pita kali thang ta kali netu poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi judet lo elong long ni jerso agotona do seta laga lata nili me thang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka helo dak lamding road lata nili to nili masi solve dun lo police tum na solve on ne del lo ne panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo laga solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat kadok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum kachuruji phansi pini la bangso press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoy asot ame kado ka vetum phanta nelitum APHL siayin pen chorol non hewang di long na MP election ko ana hot pensinan to hai nelitum kachinia teng hala percentage mang do oedat ke di 76 lo ne pilone ana la posi la he apram ge nelitum 99% la son doji pusimata la setan la son kalidet apot la sinon ke nelitum gamatha lak thom pen ke nilitum APHL si hai po pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHL si tum lak thom ake ong pen nitum hai vek ko ake ong ko so constituency pen sinale long ko a constituency ke la Karbiang Long la pen West Karbiang Long except hala border khasiat tum hedi halatum thai pen abahire ke nilitum si ong ul ke lo ASDC long Daniel terasi pen kongres atum sa dai chenang di pusi selabang so butang ali pusi pun kopi ha pu APHLC BJP yang se haidet pulutang te APHLC pen kongres ya dai chenang pusi lang likin di ko oh APHLC bang nitum adai chena kam ave athema nilitum ke inudvet chedan chok nangi pusi India block along tanitum pupik lo la penitum fifth Crip Ho United Opposition Party Forum Assam pentanitum che kroy lo APHLC pen si thur chon nahi pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ke Congress panga pitur pusipu alang li BJP muni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote na pe thak dun jia phan si BJP along ke wan ku la pe thur dun jia phan la pen alang li phan ka pe thur dun ku BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen congress tum da dai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum don le chon flot kali ningkan ner kep ban ni li bang ningkan ing koi ra ke thom si ke claim lo muni tum man ka pachinia kam long ri cherai nai la pen khe cherai nang yi palam sik sidula teng pen la pen constitution na teng pen pusi ne litum pu bom lo angela so lam pen rat tum phan pachini lo la pen alang litum rat tum da chini lo ante non hala congress atum ba BJP atum congress ap choi nang jing choi si ako nang ki thur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak nun la ke alang litum inglong arat ahotur lo inglong arat kilonjia ohomia adivasi atum ahotur lo sini tum
chini lo right pang tek nang kok lo di mahasau pen hadak estimate no mati pu ke 40,000 ke kom kg pu si pu jongsin ale cuma party no nopong MP election remdet pulutang te re-election la puson tojiba MP के re-election ने ली तुम डाक लगा डिमांड जी गली ला बंगे डिमांड जी बोलते हैं इंडिया ब्लॉक तुम जी डिमांड जी लगा दिल्ली का दो वे पेंसिंग रूम पे सी